ngei. Chairperson zong hi ka tlaihnak voikhatnak si le ti zeitin he si la ti a ti ka ruahnak leng piin zeihmanh i palhnak zong a nei lo. A hram kha ya na kan pai van ti sual ha maw kan ti pah nain a hun ṭha viar hun rem ti i a ṭha taktak si cungah kan lawm tuk hringhran. Kan tuah bal lomi thil kan tuah tikah khan kan ṭhangcho tinak si kan tuah ciami kan thiam pengmi kan tuah peng ah khan zeihmanh ṭhanchonak a um lo le le kan chairperson cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Cun kan mino hna nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Nan khuarem ka ṭha taktak si. Keimah i ka tuak ve ning ahcun hmak petu cu si ning law Laimi vialte rep ah ṭha cem tiah ka ruah ko. Nan hla rep zong ṭha. Cun kannih kan van ṭhatnak Australia lei ah khin hniang hniang nih khin a hruai tawn hna, choir hruai tawn hna le kan hiar tawk cun US zong ah khin nu ho dek a hruai tawn mi hna kha um um ve. Le Australia le US lawng nih maw hla cun hruai kho la nu le hruaitu cun nei kho la kan ti ve le hi kanmah biakku hruaitu hna kan nei ve. Nu nih kun hruai zong ai dawh ngai mi cu keimah ka duh ning le bang cun a va hma zong man lo zong ah kun hrawng hra kan lo pa kun bai mi reu reu si lo duh ngai ti la te kun bai ngam deuh bak lo na si ti hrawng hra ai van ti ve kha zong le kan mino hna nan fel tak le voikhat ah Khrihfabu pakhat ah a fel tukmi mino nu pawl an nei ve hna ti si le an pa le pawl kha rian an ṭuanter duh bak hna lo hmun thiah an tlaih ah khui khui ka pa ngai mun ka tuah la ti peng ka si lai. Voikhat cu Bawipa zan riah pek ding ka si kaw an chat chairman pa le an vice chairman pa nih Bawipa zan riah peknak um hi bantuk pi hi an vun i chuahpi phawt tik hna ah khan an fel tuk an ti cu nu pawl nih khan an zoh kho ti hna lo khui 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 ka pa ka pa kan mah nih kan in chan lai tiah an ti hna ti si le cu ko cu ka thinlung ah chuak ngai kan mino pawl nan cungah kan lawm tuk nan fel nan rep aa dawh cun hika ah kan mino hlarepnak ah i tel rih lomi zong zaangfahnak tein tu zarh ning na ni cun hlarepnak ah rak cuai ve u na cawnnak ah rak chuak ve hrim u cun mino nithum zan fate Bible study kan nei peng nithum zan fate hika hin Bible study ah rak chuak peng hrim u ti kha kan mino pawl zong forhfial kan hun in duh hna cun kan nu le kan pa le kha cu tuzarh kha an i din cang Oh, sorry. Thaizing kha kan nu le pawl, thaizan kha kan nu le pawl hika biakinn ah hin Bible study kan nei lai. August thla chung kha cu nikhat zan kha nu pawl si cang lai. Nihnih zan tu ah khan nutung patung pawl khan si cang lai. Thaizan kha nutung Bible study kan biakinn ah kan nei lai i nutung paohpaoh nupi papi kupa deuh cang ti um lo. Nan rak chuah dih naklai Jesuh Khrih min in kan in nawl hna. Thaizan le ki pathum pawl hika hin Bible study hawikomhnak kan nei ṭhan hna lai. Paoh kan dihlak rak chuak ding in kan in sawm hna. Le nihin hi Bawipa thluachuah kan dong ngaingai i hika mipi lei ka hun in zoh hna zongah khan voikhatnak kan sin i a pummi tete zong ka dangdang hmun dangdang tete in a kan pummi tete zong ka vun in hmuh hna le ka lawm tuk kan lawm tuk ti ka hmaisa vun chim ka duh kan ti hi mi mi hi kan daw hrim kan daw hrim le laksawng te lo kan neih mi um ca khan zaangfahnak tein EBC Khrihfabu ah a voi khatnak ah pumh si a timi kan hun dir tan hna lai i hin kan pale nih laksawng te hun pek hna lai laksawng zong pek awk kan nei. Zaangfahnak tein nan ṭhutnak tein kan dir piak ko in dong tan hna reng usih. Oh, kha. Okay. Hello, hello, hello. Kan dir rih ko nan dir nak ah khan. A voikhatnak ah pummi paoh hika biakinn a voikhatnak a luhnak a simi kha maw? Member nan si zongah. Okay, kan i lawm taktak si. Okay. Oh. Okay, thank you so much for coming. Do you speak English? You understand English? No, no, no English. Only Hindi. Okay, thank you so much. Oh, na lawm tuk, na lawm tuk. You can. ti si kan lawm tuk. Cun hika hin hika voikhatnak theng a rak si lo i a rak ra bal cangmi kan hawile tete zong in vun kan pumpi kan vun hmuh hna tikah kan lawm tuk thazaang kan la. Parku, Parku le Amo nu, Parku i Amo le bang cu nu Bible study zong ah khan rak kan tel pah tawn. Kan i lawm tuk hi hnu zong ah nan rak kan tel ti lengmang nak lai kan in sawm hna. A pumpi nan rak i tel khawh lo zong ah Bible study tal ahcun vun ra peng ve u ti kha kan in sawm ko hna. Cun khi kan in Ruti zong kan vun hmuh i kan i lawm tuk kai hna. Nan holiday nan in tinh lio hna a si ahcun ka hin rak kan hmuh peng ve ti kha forhfial kan hun duh kan hun in duh hna. Ruti Ruti le bang hi cu i Robin Robin nu i a nau si le anih hi cu hika khan mah sin i um ding mi hi si le anih he hi pe rih lo le si tuni zong ah i pe lo lo ning kan ti ahcun kan in ṭial colh bak ai sia lunglawmhnak tampi kan nei. Pum a dih tikah khan zaangfahnak tein innka on i chuah zokzok kha kan ngaih tuk hna mi hi ṭhancho lo ah ka ruah le tuan deuh i kan vice chairman nih chim bantuk khan minute 10 tal cu hika hin um ta ko hna usih. Biak na rawh ta hna lai, kan kut zong kan tlai ta hna lai, khika hi chuak hi inn ah khan zei ngai buṭhing bulum khi si ko si ko la cu zei ngai vawlawi a um lo ahcun minute 5 6 tal kan tak ta hna lai. Hi mithar te zong tampi mileng te zong tampi kan neih caah kan i kawm ta hna lai. A voi khatnak kan sin ah a rak i pummi ka dangdang hmun dangdang a rak kan pumpi mi lebang kha cu kan nih inn tek hna kan caah khan cun kan mileng an si cu kan khual an si le ka chawnh ta hna rim hau timi lungput kha men rom paoh nih ngei hna usih. Tikhan an kut ah kan tlaih hna lai, kan i chawn ta dih hna lai i khati khan diriam tein kan i chawnh dih hnu ah khan duhsah in kan ṭin te hna lai. Ṭin khi cu ya i hnawh tuk hna hlah usih ti te kha forhfial chih ka van in duhmi hna si. Cun tuni i a voikhat nak aa pummi member si lomi tete zong kha hika hin pehzulh tein nan um paohpaoh chungah cun thazaang zong rak kan pe ve u ti kha forhfial kan in duh chih hna. Cun a donghnak lei ah hika hin kan van ṭha tuk kan kan pu kan hruaitu tuzing ah hin kan sinah a van i pum kho thazaang peknak vialte zong a kan chimpiak caah kan i lawm tuk i pehzulh in karhlan ai timhnak a khual lamhrual ah Bawipa nih lamhruai ko seh. Le nihin hi Bawipa zaangriah le ti he a dangdang kan program a vun tam ngai nain pahnih hlan ṭhiamṭhiam ah cun kan dih ko lai. Tu hi nazi pakhat le hika hin cun pakhat le minute 17 si. Hika lei hika lei le hika lei hi an lung ai khat deuh bak lo. Hika lei hi zong te a rak deuh ai khat pah ko. Si pahnih hlan ah lim khawh kan i zuam lai. Thawngtha kha saupi chim khawh si, natin tawi deuh zong in chim khawh si le kan duh tik poah ah dihter khawh kha si ko caah khan nazi pahnih hlan ah dih khawh tang cu kan zuam thiam ko lai timi te kha kan chim ka duh. Tuzing hi ka thawng chim ca tawi ko lai nain ka Bible rian hi a sau pah lai. Zeiruang ti cun a chung bia hi a fian tuk caah rel in khan keimah nih tampi chim hau lo in kan fiang deuh lai tiah ka ruah i Bible caah kan i zaangfah tein kan Bible kan thliar ta tuah hna lai. Ha Bible ca i kan lomi ka phone na thliar phone na thliar mi kan um okay ka na lawm tuk Bawipa nih cawnnak in pe hna seh. Bible ca ai kan lomi kha zaangfah tein Bible ca nan ngaih si ahcun hmaizarh lei in cun Bible ca te he nan rak chawnhnak lai Jesuh Khrih min tein kan in nawl hna. Le tuzingka hi Matthai thawngṭha a ngan 26, relnak 36 in 46 karlak kha kan chim lai. Matthai thawngṭha a ngan 36 in ka rak rel lai. Kan dihlak in Baibal ca kan i ken lo caah keimah lawng nih ka rak rel ko lai i Baibal aa kenmi nih khan rak ka dawi ve u law. Hika ah ka rak rel tikah khan kan i chingchiah dingmi pahnih a um i a pakhatnak ah an i hngilh, ai hngilh timi biafang le thlacam, thlacam timi mah biafang pahnih kha atu le tu a nolhmi kha kan hmuh lai i khoika zawn ah dah a nolh timi te kha Baibal pen nan ngeih ahcun rak i ṭik khawh pah zong si. 30nak in 36nak in ka rel lai. Cun Jesuh cu Gethsemane an timi hmun ah khan a zultu hna he khan an kal i Anih cu khika i thla ka va cam kar ah khin hika ah hin rak ṭhu u tiah a ti hna. Peter le Zebedee fapa pahnih hna kha aa kalpi hna. A ngaih a chia i a awlok a chong. Annih cu a thawh hna i, Ka lungre a thei tuk hringhran i ka thi sual lai. Cucaah cun hika ah hin rak um u law hngilh lo tein rak ka hngak u, tiah a ti hna. Hmailei ah khin tlawmpal a va kal i vawlei ah a bawk i, Ka Pa, a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhialpiak ko, sihmanhsehlaw keimah duhmi cu si hlah seh, nangmah duhmi tu si ko seh, tiah thla a cam. Cun a ra kir i a zultu pathum hna cu an rak i hngilh kha a hmuh hna. Cun Peter kha suimilam pakhat hmanh hngilh loin Nan um kho lo maw? Tukforhnak chungah nan luhnak nan luhnak hnga lo hngilh lo tein um u law thla cam u, thla cam tuah u. Thlarau nih cun a huam ko, sihmanhsehlaw tisa cu a der, tiah a ti. Cun Jesuh cu a va kal ṭhan i, Ka Pa, hi hrai hi din loin hrial khawh a si ahcun nangmah duhnak bangin si ko seh, tiah thla a cam. A zultu hna sinah khan a ra kir ṭhan i an rak i hngilh ṭhan. An mit a au in an au kho lo. Jesuh nih cun a kaltak ṭhan hna i a voi thumnak thla a cam ṭhan. A chim cia kha a chim ṭhan. Cun a zultu hna sinah khan a ra kir ṭhan i, Nan i hngilh i nan i din ko rih maw? Zohhmanh u, mi Fapa cu misual mi hna kut chung i chanhnak caan kha a phan cang. Tho u law kal u sih, a ka rawitu kan sin a phan cang, tiah a ti hna. Cathiang thluachuah a petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzingka i kan tlaknak cu zumh awk a tlakmi kan khamhtu ti si lai. Zumh awk a tlakmi kan khamhtu ti si lai. AD 1936 lio ah khan vawleicung i raltuk thiam cem minthang Napoleon an timi pa kha a ralkap pawl he ralram i an umnak hmun ah ruahlopi in mi pakhat nih a rak auh i Napoleon, Napoleon, nangmah bodyguard pa, nangmah an cawng pengtu pa kha na ralkap pakhat kha fak tuk in hliam a tuar i a thi ding si e, rak ra ta law tiah an ti. Cu ahcun Napoleon cu a va kal i amah bodyguard pakhat ah cawngtu peng a simi a ralkap zumh awk tlak taktak pa kha hliamhma fak tuk a rak tuar kha a hmuh i a ralkap pa nih cun a bawipa Napoleon a vun hmuh tikah a tha a tho tuk i a ka chanh khawh ko lai, zeizong vialte tuah khotu si, a ka khamh khawh ko lai, ka nunnak a ka zuah a ka zuah khawh ko lai tiah ruahchannak nganpi he ka bawipa Napoleon ka khamh law ka khamh law tiah a au e ti si. Asinain Napoleon cu a naih tein a va kal i a zoh a zoh i bia ka khat hmanh chim lo. Chanh khawh ding si ti lo, a rauh hlan ah a thi cang lai ti a hngalh caah ai ai let i a kaltak bia. A vun kal hnu zongah cu ralkap pa nih cun ka khamh ko law, ka khamh ko law tiah a au len nain a nunnak a rak chanh kho lo ee ti si. Cucu vawlei cung i raltuk thiam cem, paṭhawng cem, minthang cem timi Napoleon hmanh nih khan amah a dawt cemmi a ralkap pa kha ka chanh law, ka chanh law tiah a rak au len ko nain a rak chanh khawh lonak kha tuanbia ah kan hmuhmi si. Hi nih a langhtermi cu chanh khotu a si lomi kha kan chanh law tiah kan auh hna tikah zeihmanh santlaihnak a nei lo. Bochan tlak lomi kha kan i bochan sual hna tikah ai sungmi cu kanmah kha kan si ko. Kan i ruahchannak a hmaan lo ahcun zeitik hmanh ah kan duhmi kan hmu kho lai lo ti khi hika hin tiah tein kan hmuh khawhmi si. Pakhat te vun chap ta ka duhmi cu kan hnu kum ah khan kanmah Laimi Bible sungah cun minung zeimawzat kha hi ka lei ah khin palik nih an tlaih hna. An tlaih hna i an tlaihmi hna lakah mi pakhat nih khan palik nih an tlaih hna sin tein a kan chanchuah khotu ding cu Reverend Dr. Hram Bik Lian lawng si tiah a rak ruah ve ai. Keimah kha a rak ka bochan ve ai. Le palik nih ramdang mi nan si tiin an tlaih hna lio i kha pa nih kei a rak ka bochan ve tikah khan ka phone number ka zeizong vialte kha a rak pek hna i hi pa hi chawn u, amah nih na kan chanh lai tiah a rak ti hna. Palik lei ṭuanvo ngeitu nih an vun ka chanh i nangmah hi chanchuah khotu ding an in timi pa na si. Zeitindah mah hi hna hi nai pehtlaih an vun ka ti i keimah hmanh palik nih an ka auh peng lio ka si ve cu aw khika lei ah hi kan dothlennak pawl hrawnghrang i an an phorh an an i kuat lengmang i an phorh lengmang mi pawl he khan pehtlai an ka auh lengmang lio ka si le a zei ne mang zeitindah kan chan ko hna la kan chan ko bak hna lo a dang zawtfah phundang piahtana cu siseh law kaa zuam ko hnga nain palik tlaih cio kal le atu i nan dirhmun ah khan kan chan kho hna lai lo ee tiah ka rak ti. Kan chan kho hna lai lo ka ti hnu zongah ka chung le ka u ka nau hna kha an rak chanh i siabik nih cun kan chan ko seh an bawm ko seh an rak ti hna nain an bo an ka bochan ding tluk in khan kha ka zawn ah khan kei kha bochan awk ka rak tlak ve lo i ka chan kho hna lo. Maw ka deuh ka deuh bak hna chan kho ve hna lo. Bochan ka tlak lonak zawn i an rak ka bochan tikah aa sukmi cu anmah kha an si. Hoi le tuzing ah hin bihal kan duhmi hna cu na khamhnak ca in ahodah naa bochan? Khamhnak khamhnak an petu dingah hin na thlarau khamhnak caah hin hodah naa bochan? Naa bochanmi hi an khamh khotu taktak a si lo sual maw? Naa bochanmi hi keimah nih an ka bochantu ka deuh hna bantukin an khamh kho lotu ding, an deuhtu ding hna na rak i bochan ziar sual maw ti hi tuzing ah fakpi in ruat ṭi hna u sih ti ka duhmi si. Cucaah cun tuzing ka i ka rak i thimmi Baibal cacang ah hin bochan tlak taktak le a kan khamh khotu taktak cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawng a si ti kha felfai tein a kan cawnpiak i cu kong cu tuzing ah hin caan tawite zohṭi hna usih ti ka duh. A kan khamh khotu, a kan chanchuah khotu, kan thlarau zungzal nunnak a pe khotu taktak cu minung kan si lo, minung i zuamnak si lo, minung teimaknak si lo, Jesuh Khrih lawnglawng a si ti kha tuzingka i kan chim dingmi Baibal nih a kan cawnpiakmi biatak a si. Kan rak relmi tlawmpal te an hnulei deuh bak kan vun kir a si si ahcun Matthai a ngan 26 a hme 31 ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu vialte kha a auh hna i tuzaan bak ah hin a ti tuzaan bak ah hin nan dihlak in nan ka zaamtak lai i nan ka hlawt dih lai e tiah a ti hna. Khakha zultu pawl nih an ngai kho lo tuk a si kho lo an ti kan in hlaw bak lai lo e tiah bia an i kam. Kan in hlaw bak lai lo e tiah an dihlak in bia an i kamnak kha kan hmuh. Cu hna lakah cun a ninghngal deuh bakmi pakhat cu Peter a si i midang nih cun kan in hlaw lai lo ti tiang lawng an ti ko nain Peter lebang nih cun a va dir i zeitindah a ti tiah cun Bawipa a ti cang 30 le cang thumnak kha Matthai ngan 26 33 nak khan Bawipa hi midang vialte zultu dang nih hin an in hlaw dih cikcek hna hmanhsehlaw kei nih cun nangmah he kan khih ṭi ding a si zongah kaan hlaw bak lai lo ee tiah ralṭha tak in bia aa kam. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih nih Peter cu Peter mah ti khan bia naa kam maw? Zoh te hmanh tuzan ah deilei ah kawn hlan ah voi thum bak ka hngal lo ka hngal lo tiah na ka ti lai ee tiah a ti. Peter nih cun ka thih ding a si hmanh ah ka hngal lo ti cu ka ti bal lai lo tiah amah le mah aa seichiahnak amah le mah cung i confidence a ngeihnak a aupi leng asinain kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeihmanh a chim ti lo. Cuticun an vun kal i a lar taktakmi Gethsemane dum timi kha an va phak. Cu Gethsemane dum timi an vun phak bak ahcun caang 30 le caang caang ruknak ka relmi kha kan phan cang. Kha ka relmi kha a hung chuak i cu ka relmi ah khan an chim ning cun Jesuh Khrih cu an dirkamh taktak maw? An chim ning cun Jesuh Khrih he cun an thi ngam taktak maw? An tikam kha an dirpi kho taktak maw, dirpi kho taktak lo ti kha fiang tein Christmas ni dum ah khan a lang i cucu pakhat hnu pakhat in kan vun zoh ṭhan hna lai. Le mah khakha a puan pakhatnak ka vun langhter te bak hlan te ah hitihin vun fianter ta ka duhmi pakhat a um. Zei na si tiah cun mah Christmas ni dum i kan Bawipa Jesuh Khrih an tlaih lai zan kha Jesuh Khrih nih misual vialte ca i khamhnak serhram a thawk zan si, thih hram ai thawk zan si. Mah thih hram ai thawk zan a si caah khan a ṭih tuk ve i a thisen hi a thlan hmanh in thisen chuak tiang in kan Bawipa Jesuh Khrih thla a rak cam i hi hrai hin luat ka duh ko e, hi thihnak hin luat ka duh ko e, misual vialte ca i ka nunnak pek ding hi a si khawh ahcun luat ka duh ko e ti tiang in kan Bawipa Jesuh Khrih thla a rak camnak kha si i cu nih a langhtermi zeidah a si tiah cun mi vialte khamhnak a ser lai zan mi vialte khamhnak ser rian kha mi vialte khamhnak kan hmuh khawhnak hnga ding ca i khamhnak ser rian kha lamkaltu 12 nih kan in bawmh lai an ti. Phundang in cun na thihnak ah mi vialte khamhnak kan co khawhnak hnga ding ca i na thih ding ni ah hin kan i lo ti ve lai. Kan in kaltak lai lo. Mi vialte khamhnak ser rian in kan in bawmh ve lai tiah an ti. Cucu minung lei lei kap nih Jesuh Khrih kha mi vialte khamhnak ca rianṭuan bawmh an timhnak kong kha si i an bawm kho taktak maw bawm kho taktak lo ti kha kan vun zoh tuan hna lai. A puan pakhatnak ah minung nih hin kan khamhnak caah zeihmanh tuah khawhmi le Pathian bawmh khawhmi kan ngei lo ti hi ca 30 le ca ruknak in 40 le ca nganak karlak ah khan kan hmuh khawhmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih ca 30 le ca ruknak karlak i a halmi hna cu zaangfahnak tein a ti. Ka lungthin a kik kuai tuk, ka ngaih a chia tuk, ka ka awlok a chon tuk caah hin kaan halmi hna zeidang um bak lo. Tuzan cu keimah sin te ah um u law a ti. Remain with me. Mirang ahcun with me timi biafang te a hman. Ka sin te ah hin um u law timi te khi Jesuh nih a halmi hna si. Rak ka veng u a ti hna lo. Ral rak ka tuk piak u ti zong a ti hna lo. Thawngṭha va chim u ti zong a ti rih hna lo. A halmi hna cu ka sin tiah nan ṭhu kho maw, ka sin tiah nan um kho maw ti te khi si. Keimah sin tiah hin tuzan cu um ve ko u law tiah a ti hna i hika ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah lamkaltu pawl challenge a tuahmi hna si. Challenge a tuah hna phundang in kan chim ahcun kha nannih nih vawlei mi vialte vawlei mi vialte nih khamhnak an co khawhnak hnga rian ka ṭuan dingmi ah kan in bawmh lai nan timi hi ka bawm tuah u. I zuam chun tuah u ca. Ṭuan chun tuah u ca, ka bawm chun tuah u ti khi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a halmi hna si. Le cucu caan a hung kal i caang 40 nak a hung phanh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih thlacamnak ah a va kal i thla a va cam i a rak rat tikah zultu hna pawl cu an rak i hngilh le tiah a ti. An i hngilh timi ah pakhatnak te ka caang 40 nak caang 40 nak ah khan nan hmuh lai. An rak i hngilh bak ko. Ah, ya, a ti kha a pakhatnak an fel maw? Jesuh Khrih an bawm kho maw? Bawm an bawm khawh lonak a pakhatnak tette cu an rak i hngilh. Jesuh Khrih nih hngilh lo tein ka um ve u, hngilh lo tein ka sinah um ve u a ti hna mi kha an hngilh diam. Caang 40nak ah cu nih cun an bawmh khawh lonak tette pakhatnak a langhter. Jesuh Khrih cu a voi hnihnak thlacamnak ah a va kal ṭhan i a rak ra ṭhan. A rak ra ṭhan i cu ahcun lamkaltu pawl cu an rak i hngilh hawi. A mak ti kho tuk kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih an i hngilh lawng hmanh si loin a mak tukmi cu an mit khi a au hrimhrim an au kho ve. Mittlimpi bak khan an um. An i hngilh an i hngilh dan a ṭha tuk tinak si cu an mitku an tei kho ti lo. Jesuh Khrih kan in bawmh lai. Mi vialte ca na thihnak ah hin kan i zong an thi ve lai. Khamhnak rianṭuan in kan in bawmh ve lai tiah an i tlerhro lenmi kha voi hnih an thel cang. An bawm kho, an bawm khawh ti lonak kha voi hnih a lang cang. A tanglei ah voi thumnak kan Bawipa Jesuh Khrih thlacamnak ah a va kal ṭhan i Bawipa sinah cun thla a cam ṭhan. A thlacammi vialte cu kan theih dih ko kha. Bawipa ka Pa hi ka in ka luatter ko law thla a cam a cam ṭhan i a rak rat ṭhan tikah cun an rak i hngilh ṭhan kha a hmuh tikah hi cu kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a celh ve ti lo a thinhang pah ve cang rua tiah ka ruah i a ti pinah cu a zultu hna sinah khan a rak kir ṭhan i ti cang 40 le cang hna na nan i hngilh i nan i din peng ko rih maw atu tiang maw nan i peng rih ko Ziah kan in bawmh lai nan ti lo maw? Ziah na ca khan thi lai nan ti lo maw? Ziah zei bantuk dirhmun na um maw kan in dirpi ve lai nan ti lo maw? Ziah atu zong ah hin maw nan i hngelh ko rih ti dawh si cu. Atu zong ah hin maw nan i hngelh ko rih? Voikhatnak cu kan theihthiam hna, voihnihnak cu kan theihthiam hna. Asinain hi atu caan zong ah hin maw nan i hngilh ko rih e tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih zultu hna sin i an lung a rawh tuknak kha a rak langhtermi cang 40 le cang nga nak khan fiang. Hoi le hna hika zawn i aa hngelhmi hi mi sawhsawh an si hrimhrim lo. Zultu hna lak hmanh ah khan a sang cem ah Jesuh Khrih nih a chiahmi an sinak te kha hun langhter ta ka duh. Hun kir ta hmanh u law caang 30 le caang sarihnak zawn ah khan Jesuh nih hitin a ti. A auhmi minung hna kha Peter le Zebedee fapa pahnih hna kha aa kalpi hna tiah a ti. Kha Christmas ni tum i Jesuh Khrih he a va kalmi kha lamkaltu 12 si loin amah naihniam cem in a seihchiah cemmi lamkaltu pathum lawng an si. Cu pathum hna cu pakhatnak ah Peter, Zebedee fapa pahnih a timi kha James le John an si. Peter, James, John hna hi Jesuh Khrih nih a seihchiah tuk hna. A seihchiah tuk hna nak a ruang tampi lakah pakhat cu a hleikhun in anih training a pekmi hna, a hleikhun in a thil ti khawhnak le a ṭhawnnak zong a hmuhter tawnmi hna an si. Lamkaltu dang hna a sawm hna lo lio ah voikhat cu Jairus fanu, Jairus fanu thihnak in a thawhter lio ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih James, John le hi Peter anmah pathum lawng hi aa kalpi hna. Mithi a thawhter lio, a zohter hna, a hmuhter hna. Cu lawng si lo, Matthai thawngṭha a ngan hlei sarih ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Pathian fa taktak a sinak, a sunparnak muisam taktak, vancung i a sinak taktak a hmuhter hna lio ah khan aa kalpimi hna cu Peter, James, John mah pathum bak hi an si. Mah pathum nih hin Jesuh Khrih hi lamkaltu dang nak fiang deuh in an hngalh. Maw? Jesuh Khrih rian ṭuan khawh ning le thil ti khawh ning zong kha midang nakin fiang deuh in a hngaltu an si. Cucaah cun aa bochan cem hna i zultu dang nih an ka bawmh khawh lo zongah hi pathum nih hin cun ka caah zumh awk tlak tein ka thih ni tiang an ka dirpi bak lai ti kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ruah an si. Phundang in ka chim ahcun minung vialte lakah Jesuh Khrih ca i bochan awk a tlak cemmi pathum let sin an si. No? Thim bakmi an si. Minung vialte lakah Jesuh Khrih khamhnak rian a ṭuannak i bawm kho cemtu ding dirhmun ah a dirmi minung pathum bak kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih aa thim hna i cu pathum hna cu Gethsemane dum i aa kalpi hna tikah an bawm kho maw ti cu an bawm kho hlah. An hngilh tak. An hngilh tak. An hngilh tak i kan Bawipa Jesuh Khrih cu amah lawng te an rak chia. Khamhnak rian a ṭuan. Tlaih a ton zan. A then hmanh in thisen chuak tiang lungrethei bak in nunnak pek in thla a rak cam zan ah khan minung lei lei kap in bawmtu pakhat hmanh a nei lo. Amah sin i a ummi minung pakhat hmanh an rak um lo. Jesuh Khrih amah pakhat lawnglawng bak kha an rak tan ti kha Jesuh Khrih min tein langhter duh a si. Cucaah cun hawile hna a pakhatnak ah hi Baibal nih a kan cawnpiakmi cu nangmah le keimah khamhnak kan co khawhnak hnga ding caah hin minung leilei kapi kan thil cu tuahnak maw, kan fimnak maw, kan thiamnak maw, kan teimaknak vialte hi bochan awk an tlak lo ti Jesuh Khrih nih an chim. Hi thil pawl hi bochan awk tlak hna sehlaw Peter le Johan le James hna nih khan kan Bawipa Jesuh Khrih kha an biakam ning bantuk tein Gethsemane dum ah khan a thih tiang an rak dirpi hnga i a ca zongah khan an rak thi ve hnga pei. Anmah nakin zumh awk tlak deuh vawlei ah ahodah um ti? Cu tluk bak i zumh awk tlak thiammi vawlei minung vialte lakah bawm kho cemtu ding dirhmun ah dirmi minung pathum zong nih an rak tuah khawh lo, an rak bawmh khawh lo bantukin nang le kei zong nihin ni ah hin kan khamhnak caah bochan ding dang zeihmanh kan nei lo. Kan minung thil ti khawhnak bochan awk tlak lo hi, kan thil ṭha tuah khawhnak bochan awk tlak lo hi, kan teimaknak bochan awk a tlak lo hi, hi thil pawl nih hin khamhnak a kan pe lai lo. Hi thil pawl nih hin vancung a kan kaiter lai lo. Kan khamhnak caah nang le kei nih tuah khawhmi zeihmanh kan nei lo ti kha a pakhatnak ah fiang tein kan hmuh khawhmi si. A pahnihnak ah Kan khamhnak a hramthawk in a dongh tiang a kan tuahpiak khotu cu Jesuh Khrih lawnglawng hi a si ti kha caang 30 le caang ruk in 40 le caang ruknak karlak ah khan a chim ve ṭhiamṭhiam i cucu a mak ngaingai. Caang 30 le caang ruknak kan zoh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a ti thlacam dingah a va kal. Christmas ni dum ah thlacam dingah a va kal i a pakhatnak thla a cammi cu ka pa hi hrai hi ka luatter ko law, hi hrai hi ka ṭhial piak ko law tiah. Zeiruang ah dah hi hrai timi kha hman hnga? Ti kha kei hna nan ruat bal maw? Christmas ni dum ah khan hrai nganpi maw um hnga ti ti zong in a ruat mi kan ko men. Asinain Christmas ni dum chung i a ummi hrai kong kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi a si lo. Baibal ca ṭha tein kan zoh tikah hrai timi hi Pathian dantatnak kong a si. Pathian dantatnak kong si. Baibal ca lak ding tampi nain pakhat te ka vun rel hmanh lai i Isaiah ngan 51 a hme 17 ah hin hiti hin a ti. Bawipa nih a thinhunnak Bawipa a thinhunnak hrai cu nan din cang i nan sawn len cang ee tiah a ti. Hika i Pathian dantatnak kha an ton cang i an huah cang i an sawn cang timi cu a dir hmanh an dir kho ti lo. Pathian dantatnak an inmi nih khan dir hmanh dir kho hnga ti loin a tuah cang hna nak kong kha Isaiah nih a rak chimmi a si. Cucu Pathian dantatnak timi chimnak ah khin hrai, Pathian hrai, hrai tiah hrai timi biafang kha a hman a si. A dang Baibal lak ding tampi um nain pakhat tiang lawng ka rel lai. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a si khawh cun hi hrai hin ka luatter ko law, hi hrai hi ka ṭhial piak ko law a timi kha kan Pathian sual cung i a thinhunnak dantatnak hrai kan Bawipa Jesuh Khrih cung i a tlung dingmi thinhunnak a si. Pathian thinhunnak hrai, Pathian thinhunnak hrai pi kha vawlei misual kan sualnak cungah khan burh ding a si nain amah muisam keng in sermi vawlei minung kan cung i a thinhunnak hraipi burh kha kan Pathian nih a sian lo caah a rem a ti lo caah a fapa Jesuh Khrih a sual sual ruang i a thin a hannak vialte phortu dingah Jesuh Khrih Jesuh Khrih vawlei a vun thlahmi ka si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a phorh dingmi Pathian thinhunnak hrai, Pathian dantatnak hraipi kha a rit hringhran i phorh a ṭih hringhran i cucu ka awlok a chong e, ka ṭih e, a si khawh cun Pathian vawlei mi hna khamhnak ding caah hin lamdang um lo maw? Misual mi hna khamhnak ding caah hin keimah in loin keimah thi loin lamdang a um lo maw? Lamdang a um ahcun luat ka duh ko ee. Lamdang a um cun luat ka duh ko ee tiah kan Bawipa Jesuh Khrih thla a camnak a si. Sihmanhsehlaw kan Pathian kha a dai bak i a sullam cu lamdang a um lo tinak a si. Lamdang a um lo tinak a si. Zeitluk in dah a ṭih tiah cun a thlan in thisen chuak tiang kan Bawipa Jesuh Khrih kha thla a cam. Vawlei mifim mithiam doctor nih an timi cu minung hi kan lungre thei tuk tikah hin ee an ti. Kan thi khamtu kan vun vialte khi an cat an pem dih i minung kan thi hi kan thlan bantukin an chuak kho ee. Lungretheih pit khong i a cang a cangmi thil Jesuh Khrih nih taksa bak minung za ah za a si ve nakin a rak tem a rak tuar i a thi in a thlan in thisen tiang a rak chuak. Cu tuk cun a ṭih ve, a ṭih tuk ve ko. Asinain cu tluk a ṭih na bu cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu vawlei misual vialte hna khamtu ding i ai rak i pek cangnak a biakam ah khan zumh awk a tlak ṭhiamṭhiam. Bawipa min thang si ko seh. Vawlei misual vialte ca i nunnak pek dingin ai timhtuah cangmi a biakam ah khan anih cu zumh awk tlak ṭhiamṭhiam. Voi thum tiang bak thlacamnak ah a hal ve. Voi thum tiang bak a hal ve nain kan Bawipa Jesuh Khrih a thinlung cungah hin zumh awk tlak lonak Pathian deuhnak ding thinlung pakhat an um lo. Zumh awk tlak tein anih cu harsatnak lam cungah a dir. Hika zawn te ah Jesuh Khrih a tonmi le Peter te unau pathum hna nih an tonmi kha cuai thlai kannak lam a si. Peter te unau rual Peter, James, John nih an tonmi kha cu mitkuh si. Mitkuh cu thil fawi te ah an rel ve nan ti khum men. Atu zong ah hin an mitkuh thluahmah mi kha mitkuh kha thil awl tiang an rel mitkuh tei cu fawi tuk lo nan ti khawh men. Sie mitkuh hi a chuah ve cang ah hin cun chuah bak hi si ve le tei har ngai te ve. Atu ah hin tu zong ah hin ka mitkuh thluahmah ko timi kan kun tun thler ta si. Mitkuh hi a chuah ve cang lo ah nun tei cu har ngai ve. Mitkuh ah hin ka mit ka chin rua lo ti kan ti lio zongah khan kan mit hi kan rak i chin tawn i hmailei thawngpang i ṭhumi mitkuh lo bang cu ai ai ngal ngai cu kanmah nih mitkuh lo khi ngu bak lo tein um ka mit cu ku ko na tein kan rak bia khen kan tiang rak rak zoh awk ah kan rak mu len cang kan rak lo ka rak voi tam tuk kan lu kan rak suk pa cang kan kan lai le mitkuh tei timi a har ngai ve ko. Asinain mitkuh tei timi a har ning le atu bak ah hin ha thah na si lai maw thah na si lai ti cu a ṭihnung tuk mah nak level niam deuh bak vun cheu si palik palik nih an in kawl atu hi siwan hrawnghrang ah parku parku khuika dah um a fanu cu ke li si case a nei tlaih dingah kan ra khuika dah um ti kha parku palik nih an in kawl kha rak i ralring tiah atu hin parku hin a pum ngam ra nan zum maw a pum ngam ne ma ra khika ma dek a zam ko la cu silole thinphang ngai kum la palik tlaih tip hmanh kha ṭih a nung va si kaw hika i kan Bawipa Jesuh Khrih i a tonmi kha thihnak ko si cu an ka hrem lai an ka tuk lai an ka vuak lai vailam cungah an ka khenh lai ti kha Jesuh Khrih nih za a zan a theih ti theih cia ti cu kha vialte thihnak hremnak vailam cung i tahnak ding tiang vun tuarmi kha le vun tuar dingmi kha le lamkaltu pawl nih an tuarmi mitkuh kha mitkuh kha Nan orhlei le nan kehlei vun chia hna u law zeitluk in dah an i nek ngan? Lamkaltu hna nih cun mitkuh an tei khawh lo ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih kha an deuh. Maw? Mitkuh an tei khawh bak lo ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih kha an deuh. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun vailam cung thihnak tiang a tuar ding kha fiang tuk in ai hngalh ko nain cu tluk i ṭihnungmi thihnak tuar ding zong cu Pathian hmai ah zumhawktlak tein a pal chih, a kalpi chih khawh. Cu tluk cun Jesuh Khrih zumhawktlak sinak le minung vialte lakah zumhawktlak kan timi Peter, James, John te hna pathum an zumhawktlak sinak ai thlaumi kha si. Thlau lo si. Cucaah cun hawi hna, nang le kei Pathian hmai i kan ti khawhmi ngan cem, kan felnak ngan cem, bochan kan tlaknak cem cu kan Pathian i zumh awk a tlak lonak cem le a derthawm cemnak nak hmanh in khin a hme deuh rih tinak maw si caw. Cucaah cun kannih a kan khamhtu Jesuh Khrih cu zumh a tlak taktakmi le a biakam ah a dir pengmi thihnak tiang a biakam ah a dir pengmi a si. Nang le kei minung cu zumh awk tlak lomi atu tiah nangmah caah ka thi lai ka thi lai ti bia aa kammi hmanh kha atu te ah ka hngal lo ka hngal lo ka hngal lo tiah aa let ṭhan colhmi zumh awk tlak lo minung kha nang le kei cu kan si. Cucaah cun nangmah na sinak, naa zuamnak, na thil ṭha tuahnak i bochannak in cun zeitik hmanh ah khamhnak na co kho lai lo. Van zong na kai kho fawn lai lo. Kannih van kan kai khawhnak lam cu pakhat te lawng um i cucu thihnak tiang zumhawktlak tein Pathian hmaiah a kan dirpiaktu, a kan aiawhtu Jesuh Khrih thisen thawng lawnglawng in vawlei minung nih khamhnak lam kan ngei ti chim a si. Jesuh Khrih na zumh lawng ah nihin ah hin khamhnak na co kho lai. Na thil ṭha tuahnak naa bochan sual maw? A fawi ngaingaimi cu fel tein kaa pumh peng i hla hna ka cawn peng ve ko ahcun vanram cu kan kai cio te ko hnga lo maw ti phun khin nan ruah khawh cu aw. Zei sualnak ngaingai kan tuah lem lo i kan i pumh peng ve ko i nubu Bible study hna kan kal peng ve ko ahcun a kai cio te ko hnga lo maw ti kan ruah khawh cu aw tu ah hin. Pa pawl ca bang ahcun mi ka phan tuk i si. A zeiti sualnak pipa kan tuah lo, lai kan dawng lo. Felte kan na pum ve lengmang ko ahcun kan kai cio te ko hnga lo ti a fawi te cu. Hawi le hna kan ti sawsawh kan cu ngah lo. Kan ti sawsawh kan cu ngah lo. Khamhnak co kan timi hi I thlen dawh ko si cu. I thlen dawh si cu. I thlen paohpaoh hi a har lomi pakhat hmanh um lo. Thlen lakah fawi cem a lomi rul thlen hmanh khi rul phaw i thlen hmanh khi tahchunhnak ah ka vun chim ta hmanh la. Rul phaw ai thlen lio khi nan hmu bal dik ma a re thei bi. Lungkar thingkar bak ah aa tlum na lo in aa tenh chih amah le mah aa dok chih i Khi a ṭang taktak khi si. Rul a paw a vun ai khen lio khi nan hmu bal dak maw? Rul vun khen man har tuk. I khen a fawimi pakhat hmanh um lo. I khen khawhnak ding ah hin biakinn hi ka pum ve lamang ko cu teh. A sualnak pipa kan tuah lo ahcun ti khan a ngah lo. Nang le kei cu kan tuahmi sualnak ruangah si loin Sual cia hrimhrim i hrinmi hell tla ding Pathian thinhannak a ing dingmi misual kan rak si cang caah khan nangmah nih pakhat hmanh na sual chap ti lo zongah hell tlaknak ah a za ciami kha nai chuahpi cang cu. Cucaah cun kan dihlak tein khamhnak a herhmi lawngte kan si i Cu khamhnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah cun ka fel lai i kaa zuam lai i ka teima lai i ti kha a ngah lo. Hawi le hna, kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan ṭhat ruangah si lo, kan fel ruangah si lo, kan thiam ruangah si loin a thisen kan caah a luanter i Calvary vailam cungah a nunnak a peknak ruangah Pa Pathian nih nan sualnak kan ngaihthiam cang hna. Jesuh Khrih thisen ruangah nan sualnak kan ngaihthiam cang hna tiah a kan phuanpiaknak a zum i a cohlangmi lawnglawng nih khamhnak kan co lai ti Jesuh nih chim a si. Cu lawnglawng cu khamhnak a um. Jesuh lawnglawng hi khamhnak a kan serpiak khotu a si. Le voikhat cu voikhat cu vawleicung i ralkap minthang cem Napoleon Napoleon an timi pa i a ralkap a thi cuahmahmi a khamh khawh lonak kong tulai ka chim cang. Minung nih khamh, khamhnak nunnak timi an ngeih ahcun hi pa nih a ka pek khawh hrim ko lai tiah Napoleon zaangfahnak in ka nunnak rak ka kham a ti lio ah Napoleon nih kan khamh kho lai lo ee. Nunnak keimah sinah um lo ee. Ka hawile hna minung sinak cu mah lawng ka si ko. Cucaah cun khamh khotu nunnak pe khotu taktak cu Jesuh Khrih lawng si. Kan i bochanmi van sual hna hlah usih. Kan khamhnak caah bochan dingmi pakhat te lawng kan nei i cucu Jesuh Khrih si. Cucaah cun nihin ah hin biahal kan duhmi hna cu nang ta cu Jesuh Khrih thisen thawngin Pathian nih ka sualnak a ka ngaihthiam ti cu na zum ve cang maw? Na cohlang ve cang maw? Cu na zumh na cohlan na si si ahcun nihin ah khamh na si cang ti kha chim duh a si. Na lungthin dihlak in na zumh na cohlan a si ahcun nihin ah khamh na si cang. Le voi tampi cu kan hawile nih ah yak zumh ve ko ṭung, yak khamh ka si ṭung lo tiah an kan ti tawn. Cie a hmaan tuk. Jesuh Khrih thisen thawngin ka thiang cang, Pathian fa cohlan ka si cang tiah zumh timi hi ka lungthin tak in ka zum maw zum lo, ka kaa lawng in maw ka zumh timi hi i hngalh khawhnak lam pakhat te um. Cu i hngalh khawhnak lam pakhat te ummi cu zeidah si tiah cun a lungthin dihlak in a sual lomi Jesuh kha misual nu misual pa keimah caah a thi i cu Jesuh thihnak thawng cun Pathian nih ka sualnak a ka ngaihthiam cang timi lungthin dihlak tein a zummi minung paohpaoh nih cun ka caah a thimi Jesuh caah ka nung ve cang lai timi biakamnak kan ngei dih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Jesuh caah ka nung ve cang lai. Jesuh caah ka nunnak ka hman ve cang lai timi biakamnak na tuah khawh si si ahcun Pathian hmaiah ka chim nihin ah khamh na si cang. Nihin ah khamh na si cang. Asinain ka kaan ka zum ko, ka zum ko ka ti i Jesuh caah ka nung ve cang lai timi timhtuahnak le biachahnak ka nun in ka neih khawh rih lo si si ahcun hawile hna vancung a phanmi khamhnak si rih lo. Kha bantuk kha cu khuachia zong nih an zum ve ko. Cucaah cun pei ka biahram ah ka ti kha khamhnak co cu i thlen si tiah ka ti kha. Khamhnak co nih cun zeitindah a kan thlen tiah cun sualnak chung i nung ti loin a ka khamhtu pa Jesuh Khrih caah ka nung cang lai timi biachahnak kan tuahmi nih cun pei a kan thlen cu. Cu nih cun pei lam thar a kan zulter cu. Thlacawn a duh tawn lomi zong kha thlacawnnak lei ah kan kalter cu. Bible study tuah a duh bal lomi zong kha Bible study tuahnak lei ah Jesuh Khrih caah ka nung cang lai timi biachahnak nih khan a kan hruai cu. Cucaah EBC Khrihfabu member dihlak le nihin ah a rak i pumi kan dihlak nih hin kan zumhnak hi a hmaan le hmaan lo i check ta hna usih. A hmaan le hmaan lo hngalhnak lam cu Jesuh caah ka nung cang lai, ka nunnak Jesuh caah ka hman cang lai timi biachahnak hi ka nei ve cang maw ti kha rak i check ve law cu biachahnak na ngeih a si si ahcun khamh na cang cang. Khamh na si cang. Cu biachahnak na tuah khawh rih lo si si ahcun Bawipa sinah rak hal law Bible nih chim bantukin Thlarau a halmi cu ahohmanh khirh an si lai lo tiah a kan ti i Pathian nih fialnak cohlan khawhnak kan pek ve te ko lai. Nihin i a rak rami kan dihlak in Pathian fanu fapa Jesuh caah a nungmi kan si khawh dih nakhnga Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.